My father's a Yankees fan. It has something to do with the payroll. It has something to do with significant ball playing. Right. You were a Yankees fan when you were little. You were Lou Piniella for Halloween. Just blind familial allegiance. It's before I knew what overpaid, overfed, fat. Who's fat? What Yankee is fat? Tell me. It's a metaphor. Roger Clemens. Luis Soho. Shane Spencer. He's big boned. Ha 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 ha